de maiyafuain óile góror nomás foré de kamorat, yáto góror honó ekkán kunar mazé etekaf boiyé. Te yar agottú ekkán hotá fúnilam, etekaf olla eén mosjid ówa foribó ziyánor mazé jamaat sáte nomás ó. Endilla ekkán mosjidor mazé etekaf ói faribó de. Agor furan mosjid ziyánor mazé jamaat sáte nomás foraddo no, yíanor mazé etekaf boi no faribó. Te hotáttu añára yián buzí de, maiyafuain etekaf óile de mosjidor mazé zaiyóre fordar sáte boó foribó, en ekkán. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان, tamam muazzaz membaran o samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá báiye ekkán masala zanibálla sar. Masala yián beci zoruri. Añárar hás gorí kemfor mazé ekka ekka zaga ókkolor mazé beca beci wake ór, beci ói ór, etolla sis yián zanonnan beci zoruri. Toi sual óilde báiyor, ehón beca beci maiyafuain ókkol, bura dóronor maiyafuain óile, 8 bosór, 8 bosór, ei murubbi ókkole góror mazé honó zagar mazé mosalla ekkán banai, ére etekaf boiyé. Hál yián maiyafuainde góror mazé etekaf boyon sóiyi né, jaiz né? Yián zanibálla sar, añí onorar muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé etekaf maiyafua ók, morotfuain ók, jaiz. Sóhi hádisor duara sabit, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam حتى وفاته Mosjide Nobowir mazé fottí bosór bosór Romzanor ahéri 10 tarík etekaf boiccé de, yián Ummul Muminin Aisha rodiyallahu taala anhar hádisor duara sabit. Yar baade, wofator baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zaujat zetará asé, tana boitó etekaf Mosjide Nobowir mazé. Hono, yani, fordawala zaga, zeçé fordar sáñte tái fare, endilla zaga inor mazé maiyafuain etekaf boyannan jaiz, córan hono haraj nai. Maiyafua morotfua duní zonolla ejazot. Zendilla niki zaujat Nobi sallallahu alaihi wasallam boiccíl. Kintu corot de ki, zaga yián fitna fasadottún amon óiye de endilla ówa foribó. Furafuri hejab asé de endilla ówa foribó. Ére Saudi Arob ók, eror mazé Dubai, zindan hás gorí Kholijor mazé ze mosajid ókkol asé, ére mosallar nesa yián alok, debal diya, tala maijja, yián alok. Endilla zaga óile hono haraj nai, maiyafuainde etekaf boi fare. Ebadot goron moksud. Kintu añár bái hoóban, mosjid yián jamaat fañs ottó nomás kaim óiye de endilla mosjid ówa foribó. Yián no buzó hotá? Juma hon corot no. Juma mosjid, juma fora de endilla hon hono corot no. Fañs ottó nomás kaim asé de endilla. Zendilla niki Ummul Muminin Aisha rodiyallahu taala anhar sóhi hádis, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhumar sóhi hádisor duara sabit. Yani, ze zagar mazé jamaat kaim ó, endilla zagar mazé etekaf bowa foribó. Yián corot. Mosjid corot etekaf olla baiththá hotát. Hóde onottún mosjid ówa foribó hóde yiánor dolil asé, asé né ze? Asé ze. Dolil lo. Allah subhanahu wa taala Suratul Baqarar 187 nombor ayator mazé tokriban 200 naki 100, hono osubida nai, 287 otóba 187. Allah subhanahu wa taala formar, "ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد." Lofze mosjidor koit asé ere ayator mazé. Ken, onora dolil asé né mosjid ówa foribó de? Maiyafuain góror mazé etekaf boiyé de hono mosalla zagar mazé, endilla hono dolil asé? Hono itihas, hono tarikor mazé, hádisot, Kuranot? Iba Kuran Corifor ayat, ibare kengori tuáñra theliba? Hóde ze maiyafua hono rumor mazé ze mosalla zaga ziyán asé yián, tuáñra mosjid, mosjid hoiyóre etebar goró hóde né? Mosjid etekaf olla corot, nosse kotiyir duara sabit. Ze zagar mazé jomaat kaim ó, fañs ottó nomaz foráe, e zaga endilla ówa foribó, mosjid ówa foribó, etekaf olla. Córot, sóiyi hádis duara sabit. Maiyafua morotfua duní zone etekaf boi faribó, kintu góror mazé etekaf boiyán gaire mocru. En córiyotor mazé nái, nosor mazé nái, hádisor mazé nái. Endilla añárar aslaf ókkolor uswa nái. Iín tuáñra hodún hottú ainno hodún no fari. Hottú kuittái, kuittái, hottú folosofa gorí de asé, cizin nelaiyó de buzí de no fari. Hottú ijtihad goilla. Iín mosdor ki? Maiyafuain di góror mazé etekaf boiyán jaiz nái. Hone hoiyé de, hone jaiz buli hoiyé de. Dolil de hoóse? Dolil do. Hone buzurg sáb hoiyé de? Bayezid Bustami hoiyé de né? Imam Gazali hoiyé de né? Hone hoiyé de? Endilla kin, en alda fada ham hodún goré de, buzí no fari, añárar koume. Sóri ayat, ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Etekaf boiccé de íba, nizor ahaliyóre milmilaf gorón jaiz nái to. ولا تباشروهن enko. وأنتم عاكفون, mazé rukon etekaf, في المساجد, mosjid ówa foribó. Suratul Bakarar ayat no né? Tuáñra ayatoré théli re, dase, dase, maiyafuain góror mazé etekaf boi faron jaiz buli hoódde hotá hoçé faila de. Ayatoré fis di, ayatoré théli. حسبنا الله ونعم الوكيل يا إخوان. Maiyafuain góror mazé etekaf boiyán jaiz né coran? Nos nái, dolil nái. Honikka hoilé ijtihad gorí hoiyé de. Ijtihad gorí hoiyé de, añára to húda no forer. Mana no forer. Añára to Kuranor hotá mana forer de, hádisor hotá mana forer de. Acá gorí eddur foijjonto ono sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.